Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semua, di Ramadan kali ini aku akan berbagi tips sehat untuk kita semua insya Allah. Kita akan coba bagaimana resep sehat. Ini adalah madu dan ini adalah kayu manis. Nah, buat kita yang sering terkena penyakit flu, ini bisa dicoba, yaitu dengan kita coba segelas air, kita masak. Kita nyalakan kompornya ya. Oke, segelas air itu kita masak sampai anget gitu ya. Terus bisa dimasukkan di dalamnya yaitu kayu manis seperti ini bagi penderita pilek. Ada yang sering flu ya. Ini kayu manis dengan madu. Cukup simpel sekali. Kalau ada seperti ini, kayu manis serbuk, juga ada madu. Nah, madunya kita taruh di sini, yaitu 1 sendok teh, coba ini. 1 sendok teh, setengahnya saja. Setengahnya sendok teh diaduk di sini. Terus madu, tuangkan madu 1 sendok makan. Nah, 1 sendok makan madu. Nah, ini tidak perlu sampai panas, yang penting menyampur. Pas itu kita matikan kompornya. Wah, nah, ini sudah bisa menjadi ramuan yang sangat dahsyat, insya Allah, untuk mengobati flu. Ini terus dituang, pelan-pelan mentuangnya. Ya. Nah, ini bisa ditunggu sampai mengendap atau dengan saringan ya. Nah, agar lebih ini aromanya khas kayu manis dengan madu yang begitu wangi ya, seger gitu. Ini airnya tidak terlalu panas. Kalau panas nanti madunya rusak. Anget aja, agak anget gitu. Dan cukup segini. Ini diminum sehari 2 kali, pagi dan malam. Kalau kita ya waktu puasa biasanya bisa kita minum sahur dan berbuka. Insya Allah penyakit flu, pilek yang sudah lama, batuk kronis pun bisa sembuh insya Allah. Silahkan mencobanya, dijamin. Bahan-bahannya sangat sederhana sekali. Kayu manis dan madu. Nah, silahkan mencoba. Mudah-mudahan bermanfaat, sahabat semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, jumpa lagi di episode mendatang ya.